Punteriya to Department of Trade and Industry. Apalawan pa ti sakop ti discount caravan kadagiti nagduduma ang munisipyo iti rehiyon Cordillera. Tapno maya si Dag kadagiti umili dagiti kang runa nagagatangan nga adaan iti nalaka a presyo. Nabababa iti 5 aging nga 10% ti presyo dagiti may laklako iti caravan anapintas agundawayan dagiti consumer. Iti datos ti ahensya upat a Diskwento caravan tinay patong palda iti 2025. Gapo iti krisis nga ituntunda ti nangina a presyo ti gasolina kan krudo papaertangan ti ahensya ti koordinasyon da kadagiti supplier kan distributor para iti agdultuloy apan nakapatong pal ti caravan. While we do not have a fixed schedule for the conduct of these activities, we are confident that this will happen within the year, not only in Abra but also in the other provinces.